Belaino lachima singsa patimung, sakolomo twi kutung lujagwi sak derajak umor sokchukya Tiprasa bwrwi bwsa. West Bengal hasteni RG Kar Medical College ni patimung bar kotor kwlwirwi lilarwi tongmani, abono kebengwi kebengnai bodolrokni bwkhaktwi justice sanlai tonglaimani tabuk phano se thaiyakho. Ayang tei babaisa bwkhak Tripura hasteni South Tripura hangkor Sabrum bwkhaste Monu Bazar PS bai khopjak Kali Bazar amchaio baithakni moini nogo Mohiripur amchaio beraina thangwi twi kutung lujagwi saklum deraui sakham nogo kwlaijak khoroksa Tiprajwk bwrwi bwsa. Patimung rwgwi saimankha o sak derajak bwrwi bwsani nok Mohiripur amchaio. Patimung rwgwi teibo saimankha thanai talni 24 salmario horo o bwrwi umor soksukyano hao khiklai totra sebwi bini saklumo twi kutung lujakha khoroksa umor sokchukya Tiprasa chwla bai khe. Patimungni koktwma manwi Monu Bazar PS ni naimwthangrok dodro khe thangwi o umor sokchukya Tiprajwk bwsano Kolasora sakham nogo twi phaimani. Tai aro sakham nogo barja tongnai sakham chiri nainai doctor o umor sokchukya Tiprajwk bwsani sak belaino chaya wngwi bono Santi Bazar hangkor sakham nogo refer khai rohormani. Tabuk o umor sokchukya Tiprajwk bwrwi bwsano sak chaya khe Santi Bazar hangkor sakham nogo sak naijagwi tongo. O patimungno twino Monu Bazar PS ni naimwthangrok mamla kok sichamung manwi todonto ongkhorkha. Phasalni dibor jora Monu Bazar PS ni barjao tongnai in-charge Bishnupodo Bhumik sakha, o umor sokchukya Tiprajwk bwsa bini baithangni bumani bahanajwk hai khe ba bini moini nok moi Supriya Tripurani nogo beraina thangmani talsa swkang. Tai bini moisok o umor sokchukya Tiprajwk no khoroksa umor sokchukya Tiprasa chwlano rwui bono tong sitra, tomung halok sitra tongnani bagwi sak bedok rwmani. Tai aboni sal kisani yagulono haino hai tai khoroksa umor sokchukya Tiprasa chwla bai o umor sokchukya Tiprajwk bwsano haino hai tai waisa sak bedok rwphimani. Tai aboni ulo thanai talni 24 salmario o umor sokchukya bwrwi bwsa bini moi nogo haino hai thangphimani. A horni jorao tai khoroksa umor sokchukya Tiprasa chwla hai khe ba ulwi jorao o umor sokchukya Tiprajwk bwrwi bai tomung sitra halok manjuknai umor sokchukya chwla koktwma manwi bini moini nogo phai sokphaikha, tai horo o bwrwini bini moini nogo habwi bukhuk muthubwi totra sebwi umor sokchukya Tiprajwk bwsani saklomo twi kutung luwi rwmani. Patimungno twinai thanai salo Monu Bazar PS ni naimwthangrok khoroknwi umor sokchukya o Tiprasa bwsano romwi PS o tubui phaikha. Tai tini o khoroknwi umor sokchukya bwrwi bwsano romphrenai umor sokchukya Tiprasa chwla rokno Sabrum bwkhaste dorbar nogo tisajakha. Patimungni kok sana thangwi OC teibo sai khna rwkha, saklomo twi lujaknai o umor sokchukya Tiprasa bwsani moi, bini moini bumung Supriya Tripura, tai bini bumani bumung Sukanto Tripura. Borok tabuk kharjak, borokno rom mayakho. Borokno bini bubainajwkno bongni nogo beraina tubuwi umor sokchukya chwla bwsa rok bai tong halok tongnani bagwi samung hamyao bedogo, obotwi haino kok silchamung. Inspector Bishnupodo Bhowmik. গত এক মাস আগে জোলাইবাড়ি একটা মেয়েকে, জোলাইবাড়ি না, অ্যাকচুয়ালি তার বাড়ি মৌরিপুর, মৌরিবাড়ি থেকে মথুরা সর্দার পাড়া একটা মেয়েকে বেড়ানোর জন্য কালীবাজারে নিয়ে আসা হয় ওর মাসির বাড়িতে। ওর মাসির নাম হচ্ছে সুপ্রিয়া ত্রিপুরা এবং মেসোর নাম হচ্ছে সুকান্ত ত্রিপুরা। তো এই এনে ওকে রাখা হয়। এরপরে মেয়েটি নাবালক, তারপরে ওকে বয়স কত স্যার? বয়স 14 ইয়ার্স। ওকে আবার একটা ছেলের সঙ্গে খারাপ কাজে লিপ্ত করা হয়। সুপ্রিয়া ত্রিপুরার ইন্ধনে এই কাজটা হয় এবং সেই ছেলেটার বয়সও 14। এরপরে ওর সঙ্গে প্রায় 15-16 দিন থাকার পর গত 15ই আগস্ট তাকে আবার মৌরিপুরে তার বাড়িতে নিয়ে রাখা হয়। সেটাও সেই সুপ্রিয়া এবং তার হাজবেন্ডের নেতৃত্বেই করা হয়। ওইখানে 2 দিন থাকার পর 16 তারিখ বিকালে আরেকটা ছেলে, সেও নাবালক, তাকে ফোন করে সুপ্রিয়া ওইখানে নিয়ে যায়। নিয়ে যাওয়ার পরে ওই মেয়েটিকে ওই দ্বিতীয় যেই নাবালক ছেলেটি ওর সঙ্গে আবার কালীবাজারে পাঠায়। তো কালীবাজারে আসার পর ওকে একটা বিয়ের মতো করে নাটক করে ওকে বিয়ে দেওয়া হয়েছে বলে ওকে বোঝানো হয়। ওই মেয়েটি সরলতার কারণে এবং তার কম বয়সের কারণে সে কিছুই বুঝতে পারছিল না এবং তার পারিবারিক অবস্থা অত্যন্ত দরিদ্র হওয়াতে সে সব কিছুই মুখ বুজে সহ্য করছিল। কিন্তু এক সময় যখন দ্বিতীয় ছেলেটি ওকে আবার স্ত্রী হিসাবে পেতে চাইছিল, তখন সে প্রতিবাদ জানায়। প্রতিবাদ জানানো, বিয়ের পরও 7 দিন ওর বাড়িতে ছিল এবং একদিন সন্ধ্যার সময়, সম্ভবত এটা 24 তারিখ হবে, 24 তারিখ সন্ধ্যার সময় ওই দ্বিতীয় ছেলেটি মদ্যপান করে বাড়িতে আসে এবং ওকে গলা টিপে ধরে মাটিতে ফেলে ওর প্রাইভেট পার্টসে গরম জল ঢেলে দেয়। তারপর দিন ওকে আবার বাড়িতে নিয়ে রেখে দিয়ে আসে এবং ওর মা বাবার সঙ্গে তারা কোনো যোগাযোগ করেনি। এই অবস্থায় এই মেয়েটি অসুস্থ হয়ে প্রথমে মৌলভীপুর হসপিটালে ভর্তি হয়, এটা হলো 26 তারিখ। তারপর সেখান থেকে রেফার করা হয় 27/8/2024 ইংরেজিতে তাকে শান্তিরবাজার হসপিটালে রেফার করা হয়। বর্তমানে সে ওইখানে চিকিৎসাধীন আছে। আমরা তদন্তকালীন সময়ে মেইন যে অপরাধী দুটি ছেলে, ওদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করতে পেরেছি। বাকি সুপ্রিয়া এবং সুকান্ত ত্রিপুরা এখন পলাতক আছে। আমরা অবিলম্বে ওদেরকেও গ্রেপ্তার করে আদালতে প্রেরণ করব। স্যার, আসামিটির নাম? আসামি তো ওরা জুভেনাইল, ওদের নাম তো আমি বলতে পারবো না। Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta uanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risum piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kacha kolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe lirita tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649. Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhung rok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Haikhe lerita tongsidi tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532.